Hnub tias plaub hau tseg tau ntau hli heev lawm, nws tsis txawj ntev li, chim muab tiav hnub no. Tim siab muab tiav lawm. Xeem ntawd yog muab tiav na. Xeem ntawd tas los mam li tseg dua tshiab. Lub ntev no ces zoo nraug kawg ces thiab. Muab txiav mas rov qab ce dua. Txiav yog xeem ntawd yom. Tseg tau plaub tsib hlis hauv ntev no. Kuv xoom muab txiav nraug kiag kuv xoom. Tseg tau ntev tib tiav mas tsis yuav tag lawm. Ntawd cia peb txiav cas mam saib dua. Tau kiag os. Tseg tau peb lub hlis mas tsis ntev, txiav li peb plaub nas this mas tag nrho li lawm. Txiav tas zoo nraug zog na. Txiav tas kuj dav hluas zog tuaj. Lab npias khej no tas tsis tias lus no ces tsis tau xeem os. Hnub no ces kuv twb yuav ploj kuv txhoov na. Thu tau peb lub xyoos mas sab tas tas li. Hauv no mas yom. No.